Ukioq naagujoq. Pisarnitsitut kingumut qiviarluta tamanna malugitinniarlugu maani TV-p immiussisarfiani aliikkusersuinissatsinnut tikilluaritsi. Ilissi maani isersimasusi minnerunngitsumillu TV-kkut isiginnaartut nunatsinni siamasissumi. Erinarsortunik, aliikkusersuisunik nipilersortunillu takusassaqarpugut. Soorlu 1999 ingerlanerani tusarlertaakkatta ilagaat nunatta namminersulivinnissaanik kissaateqarneq. Ilanngui suna tamaat akigalugu namminersulivikkusullutik. Atagu namminersulivikkusuttoq tusalaariartigu. Namminersulivinnissamut angusassamut pitsaasumut qilanaanngaarama ornitannut kiisa tassa sinissaarpunga. Nunaga asasaq ilumut siunissannut aggersumut neriuutiga sakkortungaarmat iluaallingajattarpunga. Ilumoorpata qullersavut Aqqalukkut angakkortavut ukiut 15-it qaangiuttut namminersulivissavugut. Naalagassavut arlaqaqaat tamanut sapiuttanngeqaat suliassammi suugaluartut soorlu maasarariinnartaraat. Aanatuusi angut ilalik aningaasanik arngualik naalaganngorluni sulilerpat uanga equvoq naamivit. Aana Ottu Kalak Kalavik siuaasatut uummatilik allatut oqalunnersoraarpat kinguarpoq Kalak naamivik. Aana aamma Malinannguaq oqarik iggoraarsunnguaq namminersulivippat nunarput qallunaartuulimi naamivik. Junnuk taanna pingaartortaraat neriulluavissortoraat. Maanngaangaaq tassa aallartereerpoq Niisi Helvi oqassanngilaq. Aali makku ilaannanngui naalagassat piukkuttui. Ornigaq angoreerpassuk taakku Oorsuaq tassami kisimi. Maani qaammammik naatsivunga. Naami aamma akitsorpunga. Namminersulivikkuma tassa annuleqqinnianngilanga. Illoqarfiliassaguma Jaguarimi biilerlunga. Immaqa utilissaanga taava Rolls Roycenik tarsarlunga. Neriukkaluaannarlanga sussasinnattuinnarlunga. Neriup nunamit maanga peerpat suussuserutimissagama. Namminersulivinnissamut qilanaartup erinarsuutaa. Amos Egedep atorpaa pattattoralugu Nukannguaq Geisler. Akornatigut nipilersortunik tusarnaartassaagut, nipilersortorissavagut aajuku tassaasut guitarertuat Hans Jokum Noasen. Tumerparpaartuat Gideon Andersen. Bassertuat Hans Jørgen Damgaard. Kiisalu pattattuat aamma erinarsortunik ingiuisartoq Nukannguaq Geisler. Ukiuni kingullerni ukioq naggaserlugu aliikkusersuisaraangatta Inatsisartuni partiit erinarsuutigisarpagut, tamatumuunalu tikippagut Inuit Ataqatigiit. Taakku ukiuni 20-ni namminersornerunitsinni ilaanneeriarlutik Siumukkullu naalakkersueqatigiittarput. Tassani erinarsortorissavagut Mariannguaq, Miki, aamma Henrik, Nukannguullu pattagissamik ingiussavai. Tamassa pilluarluta ilorrisaaleqaagut, qivimiannguarluta anaggutiinnaqaagut, Inatsisartunilluta amerlingaatsiarluta aqutsisunummi ilaaqippugut, qujanarsi-la taamaammat Tuusimut. Qanganngorerpoq taamani akerliullaratta, Inatsisartulianut ilaanngivillaratta. Marxisme-leninismilu nuannaraavut aammalu namminersuliveqqulluta tamanut, Aqqalummut ingammillu Tuusimut. Kingorna paasiartuaq ingattajaarneq taanna, ajortoq tassalu nutaaq qajassuarneq maanna. Atorluarnerullugu marxisme puiorlugu, Saqqarmiunullu kusaanngilagut, assut aamma nerullugit Tuusimut. Ataasianngivilluta isertitaasaratta, Siumumut ilaalluta aqutsisuusaratta. Ilaannili minilluta kamaassimagunarluta, kisermallugu pisaraaq Siumut, kipiluttunangaartumik Tuusimut. Ilaanni paasisartunik misillilaartaqaagut, pisarnivullu pillugit avaartagaasaqaagut. Inatsisartuniititat ilaatigut aqutsitat qinersineqarnerani silamut igitaapput ajunngilaq tuusimut. Ajorlu aamma taamani aqummit peernigatta atassuteqarnavilluni isermat anigatta. Ukiut sisamarsuit ilaanni taakkutaarsuit ikinnersatut akiuffiusut aammali sukasarfimmi tuusimut. Sunaaffa tassa marsimi qinersigatta aamma amerleriarattami iseqqeqaagut taava. Atassut taanna taartumut uterteqarmi siumut ikinngutitoq qanilu kingumut tiguaa qujanarsili tuusimut. Tamassalu atulluta tamaanga piinnaqaagut ilaanni peqqavilluta ataqqalaartaraagut. Ajornaqaarli siumut ilaanni kiisa ilumut avissangajattarlugu pivugut uuminartarmat assummi tuusimut. Nipilersortugut tusaaqqissavagut Hans Jokum Noahsenip ilaasalu tamatumuuna appissavaat Peqqip avalaassaa. Politikerigut nuimasut qatsussinnaanngilagut. Aqalaarlugimmi nuannillaaraat. Atagumi Sakiusi tamanna pillugu qanormita tusarliussassaqarpa? Ila piininnga ukiutoqaliarluni aallarami maqaasinassusia. Ukiup naanerani taama eqqartugassaqartigaluta. Ila uaniitinnaraluaqaaq. Aamma kinaana pulaaleqaaq. Iserit. Hallo. Piininnga aallarsimasoq nalunnginnakku kiserliukkutilerlutit alakkalaarpunga. Kutaa Pintia. Anersalunnguaruna. Oqaloqatissaaleqeruttortunga iserputit tamassa ingeriarlutit. Qujanaq. Utaqqiisa, una Sermitsiaq aliikkutaariniaruk. Kaffiliussaanga. Qujan. Atuarusaarnermik ila kiserliornermik. Taamaallutimmi ukiunaannguaq Kululeqaat. Kikkut? Kikkut allat. Naalakkersuisut. Ukiami avissaangajakkaluallarami. Taama tusagakku Kuluutigalutik. Tamassaasi ajoqutaaruttuusaavipput aasiit. Ajoqutaarutingaarami kiisa angalagaangami biili akisunersiuinnartalersimavaat. Ilumummi. Immaqami taanna biilerissaartortaa ajunnginnerugaluarpoq atseraanni. Simon Jaguar Olsen. Isumaginninnermut naalakkersuisunngortutut oqaannartariaqarpoq. Soorunalimi. Aatsaammi ilumut. Taassumami oqaasii taanna atukulangaaramiuk. Aterminut ilanngutiinnaruniuk. Juurut soorunalimi Johans. Sakiusi aasiit. Juurut akornagu Viiverimik ateqareerpoq. Taanna Viive qanoq isumaqarami. Ikaartiterisoq. Juurummiuna Inna Johansen nuannaartorigunara. Kina tassa Johansen? Aalipa Johansen? Ila Piintiaat. Sulluni aamma taanna nuannaartorissagamiuk. Lars Emili. Taanna naalakkersuisuni soraarmat pinavianngila. Uffalia. Immaqa Juntaa nuannaartorineruga. Taanna pinavianngila. Juntaa toorlugu oqartariaqarpunga. Jonathan oqartariaqarpunga Motzfeldt. Aamma taanna Motzfeldteqataa pisimanavianngila. Qanormi aamma partiiqatiginaguluunniit taama iittortigisartoq. Ingammik qallunaatuuleraangami. Oqartutit. Soorluluunniit ateqaannassagaluaq Tuusi I. Motzfeldt. Sakiusi. Eqqarsaatigisarigamiuna politikkerisuut taamatut oqalulersartut. Ilaa qallunaat oqartaasii nutsiinnavillugit oqaluttut. Soorlu suliaq sanerrivioqaanut ilivarput. Silittumik aalajangerneq. Oqalaarlutik iittulerlutik. Ila Piintiasullutik taama oqassavit. Qineqqusaaraangami taama oqalloritsigisartut. Suna ajoqutinnguassaaq? Kisiannimi takuinnarsinnaavatit. Pingaartumik raatiumi TV-miluunniit oqalukkaangata. Soorlu taanna Tuusi I-p partiiqataa issaannarsuaq qinerseqqusigaluaqisuq. Eqqaaginnaruk. Piintia, taanna qangali inuit Issittormiut Kattuffianni præsidentinngoreerpoq. Nalunngilara. Kisiannimi inatsisartuugallaramili taama oqaluttalereerpoq. Taassuma akunniliisinnaanaak. Taassuma D-mik akunniliinnarsinnaagaluarpoq Aqqaluk D. Lynge. D. Lynge. Ha? Soorunami oqallorissortalerujussuugaluarpoq. Kisianni ila oqaasinnaaqalersaramik. Soorlu una naalakkersuisut tunuartitaa Mikaali. Tunuareerluni ajortumik iliorsimannginneraqattaangaarmat. Allamik taasariaarup Mikaali Ajunngi Piitaq. Tunuaqataami taanna Ivan Lund Olsen. Ingalluni taanna misiaq. Taanna atsiinnagassaagaluarpoq. Johan Kukkungi Olsen. Ilumummi atequsilersuassaqqissu ingasavikkaluarput. Soorlumi aamma una ortut Inatsisartuni kalaallisuinnaq oqaloqqusisoq. Ajunnginnerugaluarpoq atseraanni. Ortut kalaaleq Steenholdt. Naa, Piintia ata ingasakkaluttuinnarnak. Allaanngilatit Piintia atsersui. Uuma imminut puiornik Sakiusi ingutsi. Aamma ateqanngilaq aneerniaat. Takuagut Jakobine Egede aamma Amos Egede. Niaqqup tunua. Taama atsersimavaat nipilersortartut tulliullugu atorniagaat. Ukiuni kingullerni 20-ni namminersornerunitsinni Siumukkut siuttuujuarsimapput. Tamannalu ittortaata nalilissavaa. Ukiuni 20-ni politikkereerluta kingumut qivialaarniarpugut. Ulluni atukkani ulapaarfiusuni naapitassat ila assigiinngeqaat. Nammineernerulluta persuarsiorluta sulilerpugut ajortoqarata. Qangatut ingerlasut kukkusarsimammata aaqqitassavut ila amerlaqaat. Taakku attaqatigiit kuussimaatit pitsaviit arlarivavut ajortoqarata. Sammisassat tulleriit aaqqitassat arlariit merlerinngivillugit tiguagut. Taavali tupappugut, paasisaqalerpugut, sulisussanik inussaqarata. Uffa oqareerluta, ingerlaniarluta, Qallunaanik ikiorteqarata. Ajornianngeqaluta merserisaqarata. Paasisaavugut suli sapertugut. Millionit pisavut attupiloreerlugit. Pileriarpavut nunguttareerlugit. Fundamentalistinik ataqatigiissunik suleqateqarneq naalliunnaqaaq. Taakku allat pinngilaat, susiaalinaammagaat, siuaasat piikisiisa erligaat. Atassutikkut taakkua katikkaluaratsigit, kiisa aamma tassa perlataarpugut. Allatut saperluta fundamentalistinut utseraluarneq erloqinaqaaq. Nutarteriniarluta iluareqqusaarluta pigaluaratta naak ajornaqaaq. Taakkua akiitsuvut amerlisaannalikkavut qaqugu akilissanerpavut. Qiasunngunarseqaaq, ilaqussalaannaqaaq, kukkutaartuarneq qasunarseqaaq. Ilungersuloorluta angusaqarpiarata, neriulluaannarutta naammaqaaq. Siumup ittortaattut kingumut qiviartitsisuuvoq Amos Egede. Nipilersortugut aammalu. Tamatumuuna appissavaat Tallup tiguaa. Ukiortaami aamma piutigaarput eqqumiilaartunik igatitsisarneq. Igasorissavarput Jakobine Egede. Massakkut appaliussuunga, massakkullu eqqumiippallaanngitsumik igassagatta ukiutoqqami. Appa napparutilikasiit eqqaani appa pisarineqarsimassaaq, qanippallaarlugu issunneqassanngilaq. Issitooqqanillu iisaqassalluni. Amiigaassallunilu kalaaliaqqami tuniniarneqassaaq. Peqqinnisami isuma naalakkersuisup akuerisaanik. Ajassaatinni puiorsimagami. Appa nerfallartillugu ilineqassaaq. Qajassuaqqissaarluni. Mamarunarneruleqqullugulu pinnersassavara. Naasuni pinnersassavara. Mamarunarluarniassammat. Kusanartunik. Uingajumanermilluunniit una appa. Akugissavaa. Kiinallu qaqorteqqasuini pinnersassavara aamma. Imersunneqinammallu. Aamma. Qilaliivippunga, skål. Immaqa akullersuutarajuinik nakkalaartissavara naammatsivillugu. Taavalu qasilitsut. Akugissavai qasilitsumininnguit 50 gram. Mamarnerussammata qasilitsulilaaginnarlugu. Appap pinnersarnera naammaleqaaq. Taava iggisissaa. Taanna isumassarsiarisimavara ukioq 2000-imi inuit peqqissuunissaa pillugu. Ima sanaserpara. Whisky, vodka, rødvin. Misilikkakku sanallugu siullermik. Ooqattaarsisut tamarmik. Najorsilaaginnarlutik. Qitittuartuartuartu. Qitutsiliillutik. Taavalu isaarutit. Peqqissillutillu. 2000-imut iserluarisi. Taannalu ilikkarluarlugu. Taannalu ala atsersimavara. Tusaraangamikku. Ussernartumik pulapallattarniassammata. Qama 1900-mi inuusut. Qamani appagunnermi perliliimmata pajulerakkit. Bye bye. Jakobine qutsavigaarput. Peter Enoksenip ilaalu ukiarmi Katuami aliikkusersuimmata nuanneqisut. Taakku isumassarsiffigalugit erinarsusiamik atuissapput Amos Egede, utertariaanni ilagisassallugit erinarsortartuut pingasut Mariannguaq, Miki, Henriklu. Nipilersortartuut ingiortigalugit sammisassaat Allassaanngilaq, tassalu ukiuni 20-ni namminersornerunermi politikerivut. Qanormi nuannersut amerlaqimmata. Qinikkallu pilikkattut ingattaqimmata. Soraartullu utertullu imaaginnarmata. Umerulaariartigit. Kalaallimmi ilaannavi qinersisarmata. Partiit kisiisa pillugit toqqaajuarmata. Qinersisut toqqakkanik aqqunneqarmata. Imannak eqqarsalaartarit. Qinersisartunga illit una kalaaleqatit, qinigaraat sullisissammatit. Akimmalluarteqinagu illimmi taagukkavit, inuiaat sullisissammagit. Qananngorpoq siullermik Inatsisartuni. Qinersigatta nammineernerulivissuni. Landsstyrenik siullernik ivertitsisuni. Ila nuanni taamani. Qinikkat taamanikkulli sukaatereerlugu. Akimmapput peqqaannagu ilaartalerlugu. Inuuneq naalagaaffivinni artuillugu. Eqqaamalaanngivillugu. Qinersisartunga illit una kalaaleqatit, qinigaraat sullisissammatit. Akimmalluarteqinagu illimmi taagukkavit, inuiaat sullisissammagit. Amerlanerungaartunik parteeqartanngimmat. Ilassanik tapertassarsiortoqartarmat. Tapertarlu ilaannikkut tunutsisaannarmat. Ataniartoqartaqaaq. Ilaannikkut atuuffissaasoq naasaraluaq. Ilaannikkullu maanaannaq unittaraluaq. Nikallunngillat taasisaat qujanaraluaq. Imaakkamimmi taakkua. Qinersisartunga illit una kalaaleqatit, qinigaraat sullisissammatit. Akimmalluarteqinagu illimmi taagukkavit, inuiaat sullisissammagit. Qinikkatta ilanngui najorsilaartaraat. Ilaannikkullu allanut takussusaartaraat. Aqunnissartik imminnut sapertalertaqaat. Ilami nallinnaartaqaat. Ilaasa aamma biilitik nuannarisaqaat. Akileeraarutaassasulli uigortaraat. Ajunngitsorsiaannartummi ittussaasoraat qinersisit qulattaraat. Qinersisartunga illit una kalaaleqatit, qinigaraat sullisissammatit. Akimmalluarteqinagu illimmi taagukkavit, inuiaat sullisissammagit. Inullu naallugu aattormat immisteerput. Ilikkaangaanngivilluta suli atorparput. Makkillu tapiissutaa utaqqiinnarparput tikisitallu naammattut. Taamaattorli oqarpugut sapiisivilluta. Qanittukkut ilumut namminiilivilluta. Ilerniarlutami naalagaaffinngorluta silatulaanngivilluta. Qinersisartunga illit una kalaaleqatit, qinigaraat sullisissammatit. Akimmalluarteqinagu illimmi taagukkavit, inuiaat sullisissammagit. Qinnagit. Taamaasilluta ukioq Naagujoq naagujarput. Qutsaviginiarpagut maani erinarsortut, aliikkusersuisut, nipilersortugullu, ilissi maani inersuarmi isiginnaartut, kiisalu sineriassuatsinni TV-kkut isiginnaartut. Ukiumut qaangiutilersumut qujalluta ukioq 2000-imut iserluarnissassinnut kissaappassi.